Wong maca bismillah ku isin. Isin kula ora krana sombong. Gusti kula niku isin. Perkara kena santet njuk tulung jenengan mboten musuhe dukun santet mboten level. Kan seakan-akan kalau minta tolong jenengan tuh cek mulia deh dukun santet. Sak jenengan tak libat urusan apa? Santet kan enggak fair. Lan kalau ngomong oh cocok bismillah di sini aku. Jadi makom kula nu nganti ngoten. Mboten isin cara kula. Umpamane kon moto visa malah mboten. Jadi orang itu macam-macam, makanya ya biasa saja. Corong tasawuf itu setan sihir mindi lu hadidar. Itu mau tisu serama arti nila saya. Ina kaita satoni kana napa ibadah. Berai iso nguasai kawula ku sing seneng aku. Ngerasa kowe iso nguasai pancen wong serapati seneng aku. Artinya tak barno, cara tak lindungi ya kowe ra iso. Udah ngatur donya kudune ngene kudune kowe iku sapa? Atur awakmu nek iso. Wong kowe pengen bojo ayu tok lho nek sampean pondok. Allah. Bayangno dadi kiai muridnya akeh santrine nurut, ben manfaat kabeh. Lah kowe iku sapa? Barno ra urus. Jadi kemarin Nabi itu kan yakin betul umatnya itu akan masuk surga semua. Dan nanti ditunggu beliau di khaut. Nanti melantara anak bojo. Ngomong Islam zaman akhir repot. Saya ngadol suge, yo nyesatno wong akeh. Saya ngadol melarat, yo nerlantarno. Kok nemen pas zuhud wae kok keliru. Saya zuhud ra seneng donya anak bojone. Terlantar. Sing seneng suge adol Islam. Kiri di penjara mbak perkara kaji. Ya lucu. Zaman akhir lucu. Jadi gue nak ngalami kecelakaan sosial, etika, ya ora putus asa. Sing lagi mulya ya ora ndasik. Saiki kita diweden-wedeni. Aja memahami Quran, kowe ora ahli. Memang iya. Memang kita ada ketakutan ya setelah apalagi setelah sekarang banyak orang bodoh-bodoh sing nafsirkan apa Quran. Sebetulnya saking bodoh nih ora paham gitu. Sebenarnya kalau Quran itu sudah turun pakai standar bahasa yang bisa dipahami. Kalau pesen penjenengan tawasul itu kalau yang kuarit itu ojo hukumi syirik, tapi kalau yang enggak kuarit memang Anda boleh ingkar, tapi tetap ojo hukumin apa syirik. Dawe Abu Bakar Al-Baqilani itu tidak fair. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ceramah beliau yang berjudul Rasulullah yakin semua umatnya masuk surga. Tonton videonya hingga selesai biar kita mendapatkan barokah ilmu dari guru kita tercinta Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Mari kita simak bersama kita ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau secara ilmiah badhe nerangno tenanan nggih, tapi secara akidah biasa, mboten ekstrim. Jadi dosa enggak bisa diampuni Allah Ta'ala itu dosa apa? Syirik. Lalu maknanya syirik itu nggih. Nak cara kita ahli sunnah nggih sendarani liyane Allah pangeran itu jenis syirik. Nak cara Wahabi, cara tiang-tiang saniki niku syirik itu diake syirik dikeris gitu. Syirik percaya patok nggih. Syirik marakiban gitu. Syirik kuwabe wae. Syirik. Aku jadi perdebatan masyhur kula gadah dokumen kathah tentang masalah itu. Ketika Sayyid Muhammad ngarang Mafahim Yajibu Antusokhah, terus Bin Bas ngarang Hadihi Mafahimuna, dan dua kitab itu sama-sama populer di Arab Saudi, dan keduanya pernah sama-sama saya baca. Itu sudah sama-sama sangat-sangat emosional, karena yang satu membela umural muslimin, Sayyid Muhammad itu posisi membela, beliau tidak ridho nak wong Islam itu dimusyrik, sehingga beliau ngarang berseri-seri. Sayyid Muhammad juga ngarang berseri-seri, Bin Bas juga ngarang berseri-seri. Nah kita sebagai pembaca yang baik dan kalau berkali-kali khatam kitab Mafahim Yajibu Antusokhah itu memang penting kita baca. Setidaknya meskipun kita itu tidak harus sepersis beliau, itu tahu logikanya. Logikanya gini misalnya, tawasul dihukumi syirik itu karena isti'anah bil ghairi. Minta tolong sama selain Allah. Misalnya minta tolong ke kuburan, bahkan minta tolong kepada Nabi.
Pertanyaannya Said Muhammad adalah saat orang minta tolong kepada Nabi itu alasannya apa? Asal dia seorang mukmin yang sejati kan minta tolong kepada Nabi itu karena Nabi dekat sama Allah. Karena nggak mungkin orang mukmin itu memposisikan Nabi orang yang mandiri mengabulkan hajat. Itu cara logikanya Said Muhammad Wabalini Malih. Orang mukmin yang tawasul dengan Nabi atau Syabul Qadir Nabi saja lah, yang paling ekstrim. Misalnya minta tolong sama Nabi. Kenapa minta tawasul sama Nabi? Karena Nabi dianggap dekat dengan Allah. Kita merasa jauh, Nabi dianggap dekat. Artinya nggak ada orang mukmin yang memposisikan Nabi itu rivalitas Allah. Wah, nggak perlu jaluk Allah, jaluk Nabi kan? Nggak mungkin kan? Paham ya? Artinya kalau orang mukmin menghormati Nabi sampai tawasul, saking hormatnya sama Allah kan? Karena itu kekasih Allah. Bukan menganggap Nabi sebagai apa? Rivalitas, sebagai apa? Rivalitas. Artinya dianggap apa? Syarik. Tapi kita-kita yang tawasul dituduh memposisikan selain Allah seperti Allah. Padahal itu tidak mungkin kan dilakukan seorang mukmin. Makanya Said Muhammad terus meriwayatkan hadis ketika Nabi ngendikan, setelah saya meninggal itu saya tidak takut kalian dosa syirik. Kalian itu dijamin tidak akan punya dosa syirik kepada orang mukmin. Yang saya takutkan adalah kalian konflik karena berebut dunia. Makanya kita alhamdulillah sesuai rencana Nabi kita ini kan konflik perkara rebutan santri yodunya pengaruh ya napa. Kalau tak ilmu ning ngaji rawati seneng perkara niku pengaruh ya napa. Ya enggak gua ya dong dadi kiai koyo raja tenan nyolok moro wong duwe lho ngenteni dawuh ngene kok. Nah kula ora seneng iki markai-markainan kula sering nyai mulang bar ngoten mawon kok repot. Jadi mana nari tabungan kula entek ning dunya napa? Tabungan kula napa? Kalau dihormati berlebihan, gak jelas yang ada. Kula anak kula ora cacat. Sampeyan cacat kula ora ono sing hormati ya. Oh, sok dihormati wong loro kok tak loro kan ya ora fair to. Yo keliru lho. Latihan kiai di umat loro kok diloro iku wis ben ngono. Paham ya? Nanti kalau dudono sejarah-sejarah antar madhab itu. Tapi Wahabi juga tidak selalu salah. Memang orang yang terlalu syirik itu juga banyak. Hanya ya yang benar-benar pokoknya ngerasa raman agak gawake, ngerasa raman agak keris. Itu kan jauh keliru. Sok metu-metu nak go keris aja, nak go keris kaya. Kadang kan juga berlebihan gitu. Itu aneh maksudnya wong kok nganti ngono iku cara kula ngene apa? Aneh. ATM aja. Jadi aneh wong ngoten. Makanya kritiknya Said Muhammad kan jika orang syirik itu karena minta tolong orang lain, kenapa orang Wahabi tidak memusyrikkan misalnya orang yang minta tolong dokter, minta tolong psikolog misalnya atau psikiater? Alasannya karena mereka masih hidup. Loh, inti yang dikatakan syirik itu isti'anah bil ghairi sawa'un kana ahya amwat. Lho lucu kan nak wong mati darani syirik, nak wong urip darani ora. Lho sing darani syirik kan maknane isti'anah bil ghairi sawa'un kana dzakal ghairu hayyan mayyita kan. Kok aneh nak wong mati darani syirik, nak wong urip ora. Mane jare Said Ramdan Al-Buti dulu ketika saya ngaji Mahatali di Sarang itu kan mengejar napa? Saya baca saya Kubrul Yakiniyatnya Ramdan Al-Buti itu. Mereka bilang kalau orang minum pil bodrek terus sembuh isti'anah bidawa namanya ada syirik. Tapi kalau isti'anah sama al-amwat syirik. Lalu kenapa dikatakan syirik? Sama-sama isti'anah bil ghairi, sama-sama isti'anah bil ghairi, sama-sama orang kaya. Berarti takrif syirik itu begini, syirik adalah minta tolong orang yang tidak hidup. Kan aneh kan jadi aneh. Tapi apapun itu memang tawasul kita kadang-kadang ya berlebihan, maksudnya berlebihan itu tadi kalau sampai pada titik nak nganggo jimat ke ayam, nganggo jimat ayam itu kan ya ngeri juga. Oke, kalau nate loh, kalau secara lahir, secara fisik nate, kalau nate roh dom sing dari wong santet. Kalau mau coba Bismillah gue isen kalau ora krono sombong, Gusti kalau gue isen. Perkara kena santet tolong jenengan buatan musuhnya dukun santet buatan level. Kan seakan-akan kalau minta tolong jenengan tuh cek mulia deh dukun santet. Sak jenengan tak libat urusan apa? Santet kan tidak fair. Lalu kalau ngomong, oh cocok taruh Bismillah isi di sini aku. Jadi makom kula nu nganti ngoten, ngoten isen cara kula. Umpamane kon moto visa malah ngoten. Jadi orang itu macam-macam, makanya
Ya biasa saja. Corong tasawuf itu setan sihir mindi lu hadidar. Itu mau tisu selama arti lah saya. Inna kaita satoni karena nota ibadah. Kamu jangan kayak orang pemuja setan ngono wong alim murid swida semui berkabeh digodho setan ya kena. Itu kan pemuja setan. Ya seakan-akan setan itu hebat bahkan ngalahkan siapa saja. Wong ngelem ora iso ngelem setan kok hebat yang ini biasa ae. Setan iso nyesatno sing wong sing ditetir sesat. Ma antum alaihi bifatinin illa man huwa shalil jahim. Jadi pengenan ngenyek setan yo kowe iso nyesatno tapi yo sing sak takdir sesat ora yo ora iso. Dewe awana inna ibadi laka alaihim napa sultan. Ora iso nguasai kawulaku sing seneng aku. Ngerasa kowe iso nguasai pancen wong wis rapati seneng aku. Artinya tak barno, cara tak lindungi yo kowe ora iso. Jadi setan itu dilecehkan sama Tuhan itu begitu cemen cara pangeran itu. Tapi kita ini pengagum setan. Seakan-akan punya prestasi iso nyesatno ulama. Selono kiai sampai korupsi atau sampai zina seakan-akan setan itu sukses yo ora. Pancen catetane wis ngono iku. Apa-apa. Lan bener Imam Sanusi ya nak komentari. Kalau Mu'tazilah berpendapat al khairu minallah wa syarru minasyaitan berarti Allah itu kalah karena terbukti keburukan lebih banyak ketimbang kebaikan. Jadi Allah duwe kehendak kebaikan rapati kesampaian. Setan di kehendak kebaikan keburukan kesampaian. Berarti pangeran tak kalah. Karena apa? Yaqa'u fi mulkihi ma la yuriduhu kata Imam Sanusi. Berarti yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak sekian maksiat, banyak sekian kejadian yang di luar kehendaknya Allah. Artinya Allah ora iso ngendhalekno alam. Buktine yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Sebab itu ahli sunnah berpendapat khairihi wa syarrihi minallah. Sekali kamu mengatakan khairihi minallah, syarrihi minasyaitan berarti waqa'a fi mulkihi malah yuridu. Berarti di alam raya ini banyak kejadian yang di luar skenario Tuhan. Betapa lemahnya Allah, olah kalah. Makanya kita harus iman khairihi wa syarrihi. Oh soal ra paham lah pokoknya mending ngono. Soal ra paham pokoknya mending ngono. Lho ki ora rasane dadi ulama itu tahu betul al-hujjah al-balighah. Logika yang dibangun ulama itu begitu tadi. Kalau khairihi minallah syarrihi minasyaitan berarti yaqa fi mulkihi malah yuridu. Kalau no kiai nanti korupsi tangkap KPK, wah itu di luar skenario Tuhan. Berarti pangeran gak roh iku di luar skenario nih. Berarti melecehkan Allah. Dan soal gue misalnya di kepentingan, aku ra ikhlas nak Allah darani ngersakno elek. Ya soal iku urusanmu dhewe mbek pangeran, muni-muni ra ikhlas dhewe ane urusan tapi sing diajaro Nabi khairi wa syarrihi. Nah, wis ra paham ras muni ngono. Wong kita ora butuh paham. Lah kok mau paham iku pangeran tapi kok kabeh paham. Mungkin maslahate awak ambek ra paham buktine melarat terus. Buktine kepen pinter ya goblok terus. Lah iya maslahate awak ambek ra paham kok ape nganalisis pangeran ngono maksud paham. Wis pangeran wis barno sesuai aturane. Bener hikam dai tadbir pangeran barno ben ngatur dunyane wong wae pangeran. Fama koma bi hoiruk latu kimpihi nafsa. Nah pangeran sing wis ngatur ya wis ke meneng ae ora melok ditunya kok. Ana cara bapak ana kiai tenanan wong sing duwe donya tenang-tenang kok dene tenanan. Pintu tapi kiai tenanan cara bapak wong sing duwe donya tenang kok kowe apa geger. Wis barno dai tadbir fama koma bi hoiruk latu kimpihi nafsa. Wong ora ngatur donya kudune ngene kuwi lha kowe iku sapa? Atur awakmu nek iso. Wong kowe iki ben bojo ayu tak lho nek sampean pondok. Allah. Bayang lo dadi kiai muridnya akeh santrine nurut ben manfaat kabeh lha kowe iku sapa? Barno ra wis. Wong ngaji wong bingung ora bener. Bingung bodone bingung ekonomi. Sing roh napa? Sapa? Wis biasa. Wis biasa ae soal ibadah biasa. Wae pangeran kaya wilayah ae. Intu adibhum ya fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Nabi itu kalau baca ayat itu diulang-ulang. Sampai Sayyidah Maimunah meriwayatkan Nabi pernah baca ayat itu semalam mulai Isya sholat tahajud sampai pagi. Yurat di hadhil ayat. Yaitu ketika beliau diberitahu malaikat Jibril bahwa umat engkau nanti itu ahdatsu ba'da. Jadi kemarin Nabi itu kan yakin betul umatnya itu akan masuk surga semua. Dan nanti ditunggu beliau di Haud. Kita tidak tahu Haud itu apa soal Haud. Di Jawa mana itu loh. Padahal itu logo sawah tapi suara hebat. Terus tapi nanti ada usai habi kalau dalam teks Bukhari itu usai habi. Sebagian riwayat ashabi orang-orangku sebetulnya itu orang-orang saya kata Nabi.
setelah dekat saya bilang matur sama Allah, ya Rabbi ashabi usayhabi. Ya saya ulang karena riwayatnya dua, ashabi usayhabi. Tak jeneng ora ana sitok kowe lah ya iso nyalahno. Ini fair, secara ilmiah fair mengada riwayat ashabi dan apa usayhabi. Terus Allah ngendikan, ya Muhammad innaka la tadri ma ahdatsu ba'da. Kamu itu tidak tahu apa yang dilakukan mereka. Setelah mereka itu polanya kaya apa, adol Islam nganti dadi sugi, adol partai Islam nganti dadi sugi, adol zuhud nganti melantara anak bojo. Ngomong Islam zaman akhir repot. Sing adol sugih ya nyesatno wong akeh, sing adol melarat ya nerlantarno. Kok nemen pas zuhud wae ya kok keliru. Gawe zuhud ra seneng donya anak bojone. Terlantar. Sing seneng sugih adol Islam, kira di penjara mbak perkara kaji, ya lucu. Zaman akhir lucu. Ya wes ngono. Lah iya, iso bodoni wong malah sausé ketua yayasan Islam, kok iso ngatung bos. Ya bodoni ngenteni dadi kiai. Nek kiai iso bodoni ora iso duwe jumlah. Sesuk. Kowe ora usah gedeng utek dire ngono. Sanggepe kok dialoge Nabi Musa ben Nabi Adam. Cara pikirane Nabi Musa sebagai nabi pemberontak. Cara dekne ku piye wae wong nganti kangelan ngamal saleh Nabi Adam. Habitat kita ini surgawi karena Adam diciptakan di surga. Andikan Adam tidak salah, kita tidak usah susah begini. Piye wae ngene iki salah Adam. Ya masuk akal. Lho nganti kowe melarat BPKB digadekno sebab ning donya kan. Cara kowe urip ning swarga Nabi Adam ora salah kan gak perlu gadekno BPKB. Ora perlu di bojo kriteng elek judes. Ora perlu mesti bojo kita dari. Piye wae ini semua kesalahan sinten? Nabi Adam. Akhirnya sama Allah dipertemukan dua roh. Nabi Adam dipertemukan. Pertama ketemu Nabi Musa protes karena dia orang jujur, dia tidak mau basa-basi. Sama siapa al hadisnya? Antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaita. Jenengan gara-gara jenengan sak donya celaka. Tapi Nabi Adam sebagai orang yang bijak, senior, sepuh, dipuji-puji nanti Musa. Anta kalimu wa kallamaka wa. Kowe dipuji kowe kalimu wa, didhawuhi pangeran langsung. Diturunin apa? Taurat. Bukankah di Taurat itu ada bahwa saya akan dosa sebelum 40 tahun aku diciptakan? Nggih ada, tag itu ada bahwa jenengan ditetir dosa sedurunge jenengan digawe. Lah ya kudu sesuai rencana Tuhan. Lah iya ditulis sedurunge dosa wis. Wah ngene iki wong mahfud ya ditulis. Sampeyan bingung-bingung ngaji bahan. Wis ditulis. Jadi aku ngrasake santri ku lha opo? Apa hubungane? Ini skenario Tuhan, sekian orang bingung nak rebo ngaji. Wis ngono. Lah aku bukan bodoh nganggo ilmu syariat terus itu santriku wah lha opo ya ora ya pokoke wis ngene iku makomku wis tok kono dolan makom sak ngisore malah bocah latihan medhut malah mbok amati nganggo wis mau model nyai kok model ora model sampe kowe santriku tapi ditulis ngono dhisik-dhisike wis ditulis ngono kok model-modelan akhirnya ngendikane Nabi Muhammad terus dikomentari fahajja Adam Musa, intinya itu Nabi Adam ngiyopno Nabi Musa. Nabi Musa terus salah semuanya bola bala. Saya sudah begitu. Lalu yang dikatakan syirik menurut Imam Sanusi termasuk itu tadi, kamu membuat rivalitas Tuhan, seakan-akan setan itu punya prestasi setingkat Tuhan karena setan bisa merampungkan sesuai keinginannya. Ya udah usah gitu bisa. Pokoknya nak setan disifati Allah nyesatno kita melok nyifati. Piye wae cara syariat dohire ngono. Tapi ketika Allah mari kita khairi wa syarri menawa ya, terus pokoke anut kan. Nah, anut terus jamek piye lho kok tambah takok jamek malah pintu meneh. Ora diwajibno paham kok maksa. Paham ora usah jamek-jamekan. Iku ora bakasane ulama usul fikih ya keben jendene tugase ulama ben jamek ora Allah. Ora usah meneng ae wae lho. Sanut ae ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha. Semua kejadian yang ngene min qabli an nabraha. Semua kejadian di langit maupun di bumi dan yang ada pada diri kalian itu sudah saya tulis min qabli an nabraha. Sebelum itu saya wujudkan. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah likaila ta'su ala ma fataku wala tafrahu bima ataku. Jadi kowe nak ngalami kecelakaan sosial, etika ya ora putus asa. Sing lagi mulya ya ora ndasik.
Kayak kulo dari wong akeh delok mulya wong alim. Ya wong alim ya biasa. Yen tulisane dibilang alim aku ora kowe. Wis ngono ae, ora usah ndasem gede biasa. Sesuai catatan. Paham ya? Sesuai apa? Catatan. Mulane iki BPKB barang dijamekno ya sesuai catatan biasa. Cuma keliru ku dicatet nang Mahfud ya dicatet tenan lha iku. Dadi ora ana berusaha penghapusan, wah ora ana berusaha apa? Penghapusan. Dicatet ra dihapus. Iya iku sirik. Iku ya dari Imam Sanusi sirik, bikin rivalitas nopo Tuhan. Jadi sirik itu ranahnya macam-macam. Kalau Wahabi itu lebih hobi mensirikkan orang punya akik, punya keris. Kalau orang ilmu kalam lebih hobi mensirikkan orang yang berpendapat misalnya Allah itu berperan kebaikan saja, setan berperan keburukan. Itu kasus kalau dalam ilmu nopo kalam. Karena tadi logikanya yaqa'u fil mulkihi malah yuridu. Masyhur Imam Sanusi ketika ngarang kitab Idzan yaqa'u fi mulkihi malah yuridu. Makanya Nabi itu sering ngendikan betapa setan bahaya. Tapi kadang yang ngendikan begitu nyepelekno nopo setan. Dan Quran ya sama-sama begitu. Makanya Yona ayat ma antum alaihi fatin ini mau illa man huwa sholil jahil. Jadi ora iso tan kowe nyesatno wong kecuali wong sing catetane wis sholil jahil. Nabi Nuh dadi nabi ku 150 tahun berjuang itu. Umure 1700 sing roh KTP-ne sapa ya ora. Ya takok lah. Jenengan roh budi aku ngalih mbok takoki. Nabi Nuh umure sekitar 1700 tahun. Dadi nabi netok niku pinten? 950 tahun. Fala fihim alfasanatin ila khamsina wa. Kon gak ada kitab datane nabi mulai Nabi Adam dan Nabi Muhammad. Gang periodene sampai lamanya jadi nabi sampai macam-macam. Ngono ketemu wong pinter percetakan ya dijaluk pe didol wis loro. Itu Nabi Nuh. Nabi Nuh yang sudah lama begitu dakwah, sampai pangeran ya dielingno. Dielingno nak kowe sok ben ngalami banjir. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina satu. Fa idza jaa amruna farat tan fasluk fiha min kullin zawjayn itsnaini wa ahlaka. Tapi ya illa man sabaqa alaihi alqawlu. Yo sampeyan umatem yo rusak no kena perahu, terus rusak hancur. Tapi ora krana kowe illa man sabaqa alaihi alqawlu min. Nabi Nuh ketika kaum iman yo dielingno mbek pangeran. Ora bakal iman mbek kowe illa mangkot amanah. Ya kecuali wong sing wis tak tulis. Dadi wis berjuang 150 tahun mbek pangeran dielingno. No kowe sampeyan berjuang sing iman paling 80. Iku wae mergo tak catet tapi iman. Ora kok perkara kowe kangelan yai. 950 tahun. Yes ngono. Dadi Nabi Nuh dakwah kaya ngono, kangelane ngono. Metode apa dijajal? Qala rabbi inni da'atu qaumi lailan wa nahara wa falam yazidu du'ai illa terus mulai wa inni alantum sampai asrartu model iklan yo tahu, israr yo tahu. Paham ya? Wis metode apa dijajal iklan dijajal israr, dijajal lailan, dijajal naharon, dijajal. Tadi falam yazidu du'ai illa terus. Angger tambah kula dakwahi tenanan tambah dumlali. Ya koyo kowe nyai tenanan, tambah wong rasa seneng. Maksudnya wong ra kok beristirahat. Mulane kula niki sok ngalim, mau diwarai wong wis sempat. Umpama kiai tenanan mari untuk hidayah Nabi Nuh luweh tenanan. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laila wa nahara. Tak ngamen. Sampai semua ini a'lantu lahum wa asrartu lahum israr model iklan tahu terang-terangan israr tahu. Tapi falam yazitum du'ai akhirah. Akhirnya mereka Nabi Nuh barang wis putus asa matur pangeran. Nek pancen tak tulis no sing iman sesuai catatan, ora sesuai dakwahmu. Piye itu? Ana aku coba warai carane nyai. Ilmu sepiro. Oh, marah-marah juga. Terus keramatem sepiro. Aku ora usah metode, mek di metode cek keramat aku. Enteno metodologimu. Wah, ora tuntas dhewe. Ora di ID ning lah Mahfud ora ono apa ID ne. Tamare ora ketompo. Ora ono daftar. Ora bakal iman kecuali wong sing tak tulis iman. Jadi kabeh ku wis kodok-kodok. Tapi kita iku ora. Terus ono syariat itu rangsangan supaya kita ikhtiar. Ya sudah kita ikhtiar. Biar kan enak, nyatane kita nak lesu ya kepengin mangan ya mangan. Paham ya? Pengen di duit ya golek duit nyatane. Tapi kan enak, ora usah mbok komentari syariat itu piye hakikat.
Mergo sekali kau salah komentar cara ilmu kalam masuk dosa napa sirik. Cara ilmu kalam. Mboten cara ilmu tauhid, ilmu kalam yo wah debatannya panjang. Itu kan masyhur. Debatnya Imam Sanusi dengan tokoh Mu'tazilah sama-sama alim itu semalam tidak selesai. Termasuk masalah iya cara zahir syariah Mu'tazilah itu benar. Gitu cara tek-tek Nabi kan faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada siwa dzalik fala yalumanna illa nafsa. Dari sekian tek zahirul hadis memang banyak yang mendukung Mu'tazilah. Sehingga dalam hal ini memang 50-50 penggemar Mu'tazilah juga banyak. Kayak Abu Bakar Al-Baqilani itu ya lebih cenderung Mu'tazilah. Sebuah kita faham dia pendapat Mu'tazilah lahu aslun fi syariah. Dia punya dasar apa? Syariah. Gitu misalnya ma'asobaka min hasanatin ya famin Allah wa ma'asobaka min sayyatin famin nasib. Ayat yang seperti itu ya banyak, tapi seperti kodar juga banyak. Kira usah memaksakan kayak pakar usul fikih jame'i. Kok jame'an? Wong paham ora wajib kok ngene apa? Jame'an. Ada sami'na wa ata'na. Itu kan nyata. Makanya dalam hal ini kalau rasa jame'an, saya setuju pendapat Imam Malik begini. Niki rungokno tenan, sampeyan ben parek pangeran. Misalnya Imam Malik itu mencontohkan tuh gampang. Kalau Allah menyuruh kamu ngangkat gunung, ya bilang saja iya. Kita tidak tahu maksudnya Allah itu pengkor ngangkat gunung butuhnya ben kowe moro gunung gerangan kono. Pokoknya butuhnya melaku muni niat nurut. Allah tahu nek kowe ora bakal kuat. Tapi justru kowe intervensi pangeran dengan akal Anda, ini Allah tersinggung. Ya Allah, yang logis saja, masa saya disuruh ngangkat gunung. Berarti kayak nganggep Allah itu gak logis. Malah ngenyak pangeran. Pokoknya serah paham lah kalau ngangkat gunung putih Gusti gerangan. Yo gerangan, ya mau gerangan. Engkau yang angkat. Wong orang angkon kuat kok, kowe geger ora karuan. Lah kliru nek wong syariatku GR nyongkone wong ngangkat gunung ngongkon kuat, sing ngono kita mongkon kuat sapa? Paham ya? Mikir ngono kok ora iso goblok. Lah aku kon mulang to, ora diwari pangeran hak ke mulang. Ben wong paham ora ono perintah pahamno. Lah nek kok tiap kiai mulang paham santrine alim kabeh. Wong bodoh entek. Nyatane yo abadi langgeng. Mereka ya Allah putus. Ngaji. Dah saiki misalnya sampean kowe bayangno wae lah. Kowe dikongkon pangeran ngangkat gunung gerangan atau gunung Merapi. Allah butuhe mau kowe iku ketok nurut terus moro gunung. Berarti bijimu apa? Kowe nurut mergo sami'na wa ta'na. Engko ngangkat ya ngangkat. Soal ora kuat, ora ono perintah. Kuat kok malah pemaksa. Lah wong mari janggal lu gara-gara bayangane nek dikongkon ngangkat gunung. Kuat, tapi dia protes. Gusti bagaimana mungkin saya kuat? Lu pengiran kok mbok warai. Iku klirune wong syariah. Maksudnya cara pandang itu begitu sehingga dia diaturan. Khitab itu disesuaikan kemampuan. Nah cara orang usul fikih wae khitab oleh dengan suatu sing layu to yang tidak dimampui. Mau nguji lo ya. Makanya ketika ana ayat napa wa intubu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibkum bila sahabat nangis. Kula pen perang wani mati ku jek kuat, tapi nek apa sing gumrenjet ning ati dihisab apa kita ora kuat. Dewe Nabi apa? Pokoke kulo sampe nak. Wah. Wis pokoke muni ngono ora paham. Wis pokoke muni sampe nak. Malah Imam Malik terus gawe contoh masyhur, contohnya Imam Malik Imam Syafi'i. Ya Syafi'i ya jangkar karena Imam Malik senior zaman itu Imam Syafi'i mondok itu sekitar 13 tahun. Itu lah taruh kalau mau biografi ini ya sekitar 13 tahun pas mondok dengan Imam Malik. Pas niku pun apal muwatta. Ora kok sampean istowo cek ngaji jalalen. Liburan gua. Liburan gua. Ya nganggur. Lan ana kiai-kiai kok ngajeni goblok-goblok kiai. Dari Imam Malik nyontokno ya Syafi'i dari tiga karena beliau itu sangat-sangat rasional. Nak kowe di budak mbok kongkon. Ana watu loro gumedi. Iklak hadis sakhra fa inna tahta dzaban. Jadi watu iku angkat mergo ngisor iku ana emas. Terus budakmu iku ngangkat karena dengan argumentasi dengan logika wah ini prospek diangkat karena ada emas. Sing sitok budakmu gak iklak hadis sakhra ya terus diangkat. Ana emase ora kok dikongkon ya diangkat. Kowe seneng ndi? Ya sampe seneng sing nurut tanpa alasan. Lah iya mlane agama ora usah ki alasan. Ora wong utus ya wis nurut ngono ae. Jangan-jangan majikan kita ini nguji loyalitas.
Uji ledas ketika di suatu saat sing ikla di sofra fa inna tatadaban suatu saat gak ada zahabnya. Terus gue protes masjid, abikam protes. Maunya apa toh bos? Gak ada apa-apanya. Nah itu disebut ta'abudi. Sehingga dalam kitab Fathul Mu'in ini ruang nonton supaya kamu tidak sih. Kitab Fathul Mu'in itu ngeper berkali-kali diulang-ulang ngepernya. Dia bilang misalnya iddah itu libara'atul rahmi. Ya, iddah itu libara'atul rahmi. Kita sepakat supaya tidak ada terjadi ikhtilatul ansas. Paham ya? Jadi misalnya tolak mau sing gampang nak mati kan ngenteni mati tolak saja. Kalau Anda menceraikan istri Anda posisi masih haid, posisi masih menstruasi kan talak apa? Iddahnya kan salah satu quru. Salah satu sudah kita ngikuti mazhab Syafi'i itu salah satu adhar ya 3 kali masa nopo suci. Jadi cepat sekali karena kalau kita mentalak pas suci, paham ya? Berarti suci, haid, suci sudah selesai karena sudah 3 nopo putaran. Termasuk putaran pas dia terjatuhi tolak. Kan cepat sekali kan? Artinya kalau 3 adhar berarti 2 haid. Paham ya? Tujuannya kita karena tahu bahwa Allah itu pasti perintah ada hikmahnya, kita menduga di antara hikmah itu baru atir rohmi supaya tidak terjadi ikhtilatul ansab. Soalnya itu Gus misalnya bengi dikeloni, dijima, terus esok tukaran tolak, kan jelas ada spermanya zat awal. Andai kan tidak ada iddah langsung dikawin kan, nanti yang jadi anaknya siapa kan nggak jelas. Ya mesti itu, ya mesti. Tapi kan nggak jelas kan. Ngonteni mirip, ngonteni DNA kan ruwet. Nah, tapi dengan adanya haid, ya haid tenan ya. Kan kalau ada menstruasi kan pasti tidak hamil. Gue tahu dijima mbora, nak haid kan terbukti nggak jadi kan maksudnya. Nggak hamil kan? Paham ya? Nggak cerita-cerita kecelakaan itu, sangger gak haid kan susah sing lanang. Sekarang ini dianggap jadi. Nah, logikanya kalau secara medis haid sekali itu sudah ada kepastian nggak hamil. Sehingga andikan agama itu nuruti medis haid sekali sudah boleh nikah karena sudah tidak terjadi ikhtilatul ansab. Paham ya? Andikan pakai logika medis. Tapi Allah bilang harus 2 haid 3 kali suci, ya sudah kita anut saja. Meskipun sekarang misalnya sudah haid, sudah dicek misalnya di USG tidak hamil, ya tetap saja kita ikut salah satu guru. Nah itu ta'abudi. Begitu juga seterusnya. Nah cuma kita bodoh sekali kan kalau Allah duwe hukum kok kowe ora ro alasane kan kesane kan Allah gak iso difahami kan dia keliru juga. Makanya kita pura-pura paham. Ya benar Fathul Mu'in kita pura-pura paham bahwa itu libaroatir rohmi. Tapi baroatur rohmi ini tidak menjadi sentral illah. Karena kalau menjadi sentral illah nanti haid sekali sudah cukup. Atau ahlul khubroh mengatakan tidak ada sperma cukup. Paham ya? Kalau ini jadi sentral illah karena nanti masuk hukum al-hukmu ya duruma illati wujudan wadaman. Berhubung maksudnya iddah ku ben bebas, saya kira akhirnya wis bersih. Utawa ngene secara sosiologis baroah. Misalnya cawe itu ditinggal sing lanang jelas ning Malaysia. Ning Malaysia atau ning Batam gak tau mulai. Paham gitu? Bareng ngono kok Batam, jelas kok Batam misalnya nelpon dipegat. Kan gak dikumpuli tahunan. Berarti kan gak ono manine zaud awal. Ya kita pun tetap mengatakan iddah. Apa susahnya sih iddah? Ya, tapi kan orang tahu dijima orang dikumpuli. Ya untungnya ra iddah iku apa? Kan enak tetap iddah ono haid ping video boy salah satu adhar karena mazhab. Kan tetap enak ada kepastian baru atur roh. Ya, tapi kan wong sing lanang gak tau ngumpuli wong ning Malaysia. Lah kowe mun kan kiai coba latih iso kumpuli wong liya, kiai haram suudzon blok-blok. Mulane ya. Lah cara kowe kan biasa suudzon. Dadi sajane ana ide iku kan enak to. Kemungkinan terburuk nganggo teorimu model suudzon pun kan yo aman kan karena jelas jelas baru atur rohmi ya jelas luwih meyakinkan. Lah ya misalnya secara sosial sing lanang iku ke Malaysia. Sing wedok ora tau dikumpuli. Tapi kan podoe gak meyakinkan kan turu tirakal kan. Pemenang misalnya wongnya ayu elek ora meyakinkan pemenang. Nah daripada resiko itu semua sudahlah ikuti syariat. Kalau amat harus nopo istibro, kalau nopo
Khurrah kudu napa? Tolak atau salah satu napa? Wis kita maknani salah satu qur'u tolong napa? Tapi cara Abu Hanifah itu tolong setan. Berarti luwih sempurna. Wong khat siji wae wis cukup. Nak cara medis. Ambek Imam Syafi'i nak salah satu adhar berarti roh head. Nak cara Abu Hanifah nganti tolong no head. Ya, padahal nak cara teori medis gak masuk akal. Mungkin head pertama itu wis yakin gak hamil. Lah yo umpama dari Imam Malik, agama iku anut ilat. Berarti koyo ngene iki ora usah nunggu head kedua. Tapi agama tak abudi Syafi'i diberi beberapa contoh. Enggak, misalnya sampean ngongkon barang makruh lah, cuma untuk kok rokok, terus santrimu rasional. Untungnya rokok itu apa toh? Santri elek gak mesti. Yang gue terima kiai, gue ngongkon uang terus dialasi untungnya apa toh? Tersinggung, pangeran malah ngongkon. Lah iya Nabi Musa itu jelas salah, dibanding dengan Nabi Adam. Nabi Musa ditulis Nabi Muhammad tulis Nabi. Kabeh tulisannya ning bumi ning Mekah. Lah Adam ora salah. Terus Nabi Muhammad jadi Nabi ning ndi? Jadi Nabi ning swarga. Berarti swarga Abu Jahal bareng. Malah remut kabeh teorine malah berat-berat. Terus bener ta. Mana? Semua Taurat cong dari Nabi Adam pun. Dia diturunkan Taurat tau. Wes rata ditulis ning kono aku sedurunge 3 40 tahun bakal dosa pun. Ayo wis sesuai catetane pangeran. Wae walhasil Nabi nutuk fahajja Adam Musa. Fahajja Adam Musa. Soale perdebatan Nabi Musa tuntas. Anes biasa. Anu di santri biasa sesuai napa takdir. Kowe rene sesuai napa takdir. Ora usah diaku santri biasa wae. Mane kalau jenengan akan dapat hak itu santri musafaati napa. Tiang bingung. Nah, itu terus Nabi akhirnya ingin nyafaati tidak bisa, dilarang Tuhan. Ketika tidak bisa itu oleh Allah didawi innaka la tadri ma ahdasu ba'da. Kowe ora roh kelakuane mereka setelah engkau meninggal. Terus fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Terus Nabi masyhur, saya akhirnya hanya bisa komentar kama qala al-abdus sholih wa kuntu alaihim syahidam ma dumtu fi falamma tawaffaitani kuntan tarqiba ali. Kula saged bina sahabatku selagi ini kula masih hidup di antara mereka. Setelah saya meninggal ya sudah itu urusan itu. Paham ya? Jadi Nabi akhirnya iswae ra melo-melo terus pasrah. Mulai dari nabi-nabi itu sudah pasrah. Ya sudah kepengin nyepuro apa jalukno sepuro umatnya tapi ya sudah pasrah. Karena nek kiai ora usah tenanan wis ngono-ngono ae supaya umat itu ngakno sing mau di swarga tapi ya sesuai catatan tapi ini sesuai napa? Catatan. Ya biasa. Paling enggak kodok qadar ngilangi ujub cara. Wis bener Quran wali kaila ta'so ala ma fatakum wa la tafrahu bima. Misale ki saiki hafal Quran ujub, aku hafal mergo kangelan. Yang bodoh tirakat tetap sesuai catatan mergo. Dhisik dia apa lambek catatan. Padahal catatan berikutnya dan kemudian lali kapok. Sing rasa apa nak terusane catatan jebule nek mahfud ana catatan kaki. Kemudian tergiur uang dan wanita dan kemudian sing rasa. Dicatat tapi lali wae kok pas apal entak entuk ora repot tuh. Yo, betul dekat sekali. Paham gitu Mas. Yang kedua sing perlu kalau sampai jenengan ngeten iki penting sekali. Kalau hampir pun sekitar 6 tahun. 6 tahun terakhir itu saya paling sering belajar Musnadu Ahmad. Karena saya merasa utang jasa saja sama beliau karena Quran itu mihnatil Quran itu ulama tidak ada yang alami kayak yang dialami Ahmad bin Hanbal sehingga karena ketika perdebatan Quran Qadim itu hanya Ahmad bin Hanbal yang berani ngadepi kemurkaan di sinten Khalifah sinten Ma'mun. Terkenal kan zaman Mihnah Imam Syafi'i aja tidak siap sampai pindah ke Mesir. Tidak siap zaman hanya Ahmad bin Hanbal di penjara macam-macam dipukuli. Sehingga saya sering baca kitab beliau Stantuk Tabar. Lumayan aja 14 juz. Bukhari mau 4 juz. Misalnya Ahmad bin 14. Nggih meriang lah. Kalau yang tumbas niku teng Indonesia boten enten pesen teng Libanon. Nggih seneng mawon artine. Duwe aku belanja kitab. Ya ora krana fakhor to ujug nggih seneng mawon. Ngomong malah belanja ora jelas. Lah itu kelebihannya asli riwayat. Sebenarnya Nabi itu mencontohkan musyrik itu gampang. Itu hebatnya Rasulullah.
Makanya ini saya terangkan satu-satu. Di antara Allah mensifati kitabnya dan mensifati nabinya adalah misalnya Hamim wal kitabil mubin. Di antara kelebihannya Quran itu kalau menjelaskan itu gampang. Mubin itu mudah menjelaskan. Begitu juga Rasulullah. Saya itu hafal betul takadnya. Memang saya hafalkan. Ketika Nabi dawuh usikum begini-begini terus wa alla tusyriku billahi syai'an dan kamu jangan melakukan syirik kata Nabi. Ketika itu sahabat mendengarkan semua. Terus Nabi mencontohkan yang saya kenang betul. Bahkan saya tulis di tafsir saya, di terjemahan saya. Wa masalu dzalika kama sali rajulin ishtara abdan bi khalisi malih min warakin aw dhahabin. Terus fa ya'malu li ghairihi wa yu'tihu llatahu li ghairihi. Ayat afayasuruhu lakum dalikal abdu. Jadi orang melakukan syirik itu ibaratnya ada seseorang beli budak dulu, Nabi nyontohnya budak. Belinya itu pakai uangnya sendiri, min kholisi mali, memang hanya uangnya dia yang dipakai beli. Kholis itu murni. Barang wis tuku budak kok duit dhewe jan duit dhewe, kemudian budak itu bekerja untuk orang lain dan hasil pekerjaannya dikasihkan orang lain. Apakah ada di antara kalian wa ayyukum sarrahu dzalik? Apa ada di antara kalian yang suka punya budak seperti itu? Terus sahabat-sahabat kuluna semua kita itu tidak senang seperti itu. Dia sama seperti itu. Allah sing gawe bumi, gawe rezeki, gawe nyawamu macam-macam. Bareng Allah gawe kabeh kowe nyembah liyane Allah. Itu jenenge Nabi itu punya kekuatan wal kitabil mubin. Sama seperti kekuatan Quran. Makanya Quran itu hanya butuh dua, satu teks yaitu mushaf. Dua Nabi sebagai percontohan itu bayyina linnas manuzila ilaihi. Bohong kalau Quran dipisahkan dengan Nabi. Itu jenenge mungkir sunnah. Loh, soal sunnah yang tidak sahih memang tidak sunnah. Awalnya kan sudah diposisikan mau dua. Sekarang orang banyak mungkir sunnah. Rasanya hadis posisinya ada jelas. Kalau yang mau itu kan tidak sunnah sebenarnya namanya nopo palsu. Kalau sunnah yang sahih tidak bisa dipisahkan dari nopo Al-Qur'an. Saya punya bukti banyak. Makanya Imam Syafi'i ngarang kitab Ar-Risalah membuktikan bahwa sunnah itu la tukhaliful Quran. Sampai di Ar-Risalah itu masyhur kitab Ar-Risalah. Sampai Abdurrahman bin Mahdi bilang saya khatam 500 kali. Kalau khatam 4 kali aja mau saya ulang. Sampean rong tahu sinau tenang aja. Itu kan. Orang kok tenang ya tak masalah, tetap pedenya itu kan repot. Fatwa bisa no? Aku sing khatam ping 4 ejek keben bale ini. Sing urung tahu ya kok do tenang. Ya iku rahmate pangeran ya kok. Lha kula lagi seneng jenengan senang gitu kan. Misalnya begini. Hebatnya Rasulullah itu ya tadi wal kitabil mubin tadi. Orang-orang kafir dulu itu mirip orang Cina karena dulu peradaban tertua itu Cina. Cina Sin itu. Itu janggal. Pangeran kok sitok ku piye? Muhammad ruwana urusan iku akeh. Pengiran akeh ora nyelesaikno urusan mungkin pengiran itu logikanya orang kafir Quraisy. Makanya mereka bilang aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Aja'ala ana to gawe sapa Muhammad al alihata ing pira-pira pengiran kok ilaha wahidan. Iki inna hadza la syai'un ujab. Iki aneh. Dan mindset ini, pemikiran ini itu masyhur. Dengar kok wong urusan akeh kok pengirane sitok cukup ora cukup. Pikirannya mereka kan ono urusan udan, urusan macam-macam. Akhirnya terbangun. Cara saiki konsensus terbangun pangeran kudu akeh. Sehingga musyrik itu yang lazim. Teori Tuhan banyak itu yang lazim karena di mindset mereka mau urusan akeh kok pangerane satu. Sitok. Akhirnya Allah marahin Nabi ini. Perbandingan sama-sama pakai analogi, pakai kias. Makanya di sini saya senang ilmu kalam. Ilmu kalam pantangan kias karena takut tasbih. Lan kula niku teng Sedan nggih mulang ilmu kalam, riyen teng sarang ilmu kalam, tapi ilmu sing kula kritik. Lho soal aku mulang mergo aku paham dadi mulang ngono ae, tapi soal anut mau di mazhab. Kula wis sareng soal, lho kok ora cocok kok mulang. Lho mergo aku ngalim dadi mulang, iki ngono tok urusane. Soal aku mazhab di mazhab dhewe. Kula ki cocok ra paham ndak kon mulang. Dadi wong ngirane nek mulang ku terus setuju ora mesti. Mulang mergo mergo ngalim wis mulang ngono ae. Kayak wong sugih jajan, ora perkara kelaparan go di dhuwit jajan ngono ae. Lah jajane wong larat pancen pe mangan. Kadang wong takok, "Kenapa Bu jajan?" Jajan wong sugih mergo di dhuwit ora perkara buta mangan, pancen di dhuwit jajan.
Jajane melarat. Jan lesu kepengen. Lah wong alim mulang kira-kira ngono iku ora urusan setuju ora setuju, pokoke nek ben mulang yo. Mulang, ora cocok ya urusan guri. Sampeyan tak ceritani, akhirnya Nabi diwari pangeran nggih analogi pembanding. Mau kan Allah dicontohno duwe abet. Saiki terus doroba wa masalar rajulan. Fihi syuraka mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani. Nabi pidato di depan umum. Sekarang diperbandingkan antara orang yang punya budak, ya sekarang diperbandingkan. Doroba wa masalar rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Saiki pilihan dari Nabi pidato di depan umum, di depan orang-orang kafir Mekah. Saiki pilihan kowe dadi budak atau dadi pegawai, dimajikan akeh. Kabeh berebut ngongkon kowe. Ya kabeh majikanem berebut ngongkon kowe. Kowe seneng ndi ambek di majikanmu sitok. Akhirnya orang kafir Mekah kabeh jawab, ya seneng di majikan sitok dadi jelas tuane sapa. Lah iya ya padha lan nek kawula di pengiran pirang-pirang terus ngongkone beda-beda terus piye kowe. Bingung. Lha iku pengiran nyontone ora jelimet. Ora usah kok ilmu kalam mungkin nang tasbih ya, mungkin nang tamsil. Walah kok repot banget. Wis ora ngono-ngononan. Doroba wa masalah rajulan fihi syuraka mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani sakhrib kelar. Barang kamu disebut alhamdulillah. Ya saiki wong alim, apa hafid-hafid wis ora diseni nerangno. Kan nerangno kebutuhane pinter. Ngono kok kon dadi wali tak opo. Wong ora iso nerangno kebutuhan li ilahi kalimatillah tapi iso nerangno khadzun nafsi. Kon parek pengen entekno wiridane. Nak nganti ora daftare ana idine ning Allah Mahfuz. Ora ngarah. Wong kok fasih nerangno khadzun nafsi. Kebutuhane fasih. Tapi anggar kebutuhane agama sing lil hujjah gak fasih. Nek pancen kawulane pangeran tenan ya mau balwa ayatum bayyinatum fi suduril ladina utul. Pangeran rangno ku gampang. Iku mau akhirnya wong kafir mulai rubah pikiran. Iya, nak pangeran akeh berarti kita dimajikan akeh. Terus nak ngongkone beda-beda piye? Malane napa dorobawa masalah rajulan fihi syuraka mutasyakisun. Mutasyakisun maknane sayiatan akhlaquhum. Akhlake elek-elek kepentingane beda-beda. Ambek warajulan salamal lirajul. Padahal jelas rajul ning kene iku posisine genteni make saleh Allah lho. Iya to nggih. Dan wong sing dimajikan sitok satu rajul. Rajul ning genteni kata sinten? Allah kan? Dulu itu tidak masalah sebelum ada ilmu kalam, tamsil begitu itu. Tapi jokono ilmu kalam, pas waduh, mati. Ngeluh ilmu kalam. Tapi soal kita mulang ya mulang, mau bisa mocok, ya mulang lah. Coba tak kau setuju, ya mau urusan buku dewi pengeran, setuju. Iku war kita bil mubin. Kitab itu mampu memberi penjelasan. Dulu saya itu mau menulis tafsir itu tidak berani karena merasa tidak mampu, merasa takut salah. Yang menjadikan saya berani sampai sekarang saya tambah pede itu karena komentarnya Ibnu Jarir at-Tabari. Orang alim itu kalau menjelaskan memang casplak. Dia kesannya anarkis tapi dia menjelaskan jadi gampang. Bohong kalau Quran harus difahami orang alim, orang usul lah, bohong itu omong kosong semua. Quran itu bilisanin Arabi mubin dengan lisan apa Arabi. Jika orang tidak iman pun bisa faham. Terus dia kemudian memberi hujah, membuat alasan. Quran itu diturunkan untuk manusia semua termasuk orang kafir dan Allah menyalahkan orang kafir karena tidak paham. Andai kan standar Quran hanya difahami orang mukmin, salahnya Allah dong orang kafir tidak paham. Dari awal kan nggak bisa difaham. Alasannya masuk akal. Orang kafir itu dikritik Allah karena kesalahannya mereka tidak mau memahami Quran. Andai kan Quran tidak bisa difahami orang kafir kan tidak salah. Memang didesain supaya tidak paham. Tapi ternyata apa? Orang kafir bisa paham sekali. Bahkan Walid bin Mughirah nak muji Quran sudahlah ma huwa bi syi'ri wala bil kahana wa inna alahu la musmirun wa inna asfalahu la muhdikun. Itu saya rasa tak terjemah aku ya ora roti. Saya inna fakar wa qaddar fakutila apa? Fakutar. Kalau Anda tidak paham ini misalnya cerita Walid bin Mughirah itu kejelimetan cerita Umar malah masyhur. Umar lah preman, orang mukmin. Umar yang terkenal Umar bin Khattab. Ketika dia mau marani Nabi Muhammad, mau membunuh karena dianggap soba Muhammad, ketemu orang, kening timar,
Sebegole Muhammad dia tak pateni. Tahu apa kowe ngurusi Muhammad iku wong liya. Adike lho saiki iman. Akhirnya marani adike kan ngoten cerita. Bareng marani adike pas ngaji mek khobab mek IP-ne lah. Ngaji pas diwaca Toha ma anzalna alaikal qur'ana itu Umar nangis. Hadza kafir jari Ibnu Jarir. Kau kafir. Tapi paham nek wah itu ora mungkin gaweane manusa. Nangis. Lu nangisnya dene ya paham khina kufri apa sausé Islam? Khina kufri. Dan banyak lagi orang-orang kafir sing iman mergo diwacakno Quran. Ayo raja Najasyi. Warang konfirmasi sahabat ngene takokno, Iqra mana ala Muhammad. Diwacakno Ja'far bin Abi Thalib adike sinten? Ali bin Abi Thalib. Ngaji liyane aku paling sebut sahabat. Aku sak jeneng-jenenge eling. Dadi bang apa lo jenenge sampean ada apa lo jenenge? Paruan. Kadang-kadang santri berlebihan, kok Gus Pak kenal jeneng, kok ada ngapa lo jenenge sahabat yo, apa lo jeneng. Sing ngutangi kita jasa mbek sahabat pirang? Malah kon ngapa lo kok jeneng sahabat. Yo ora yo digowo digo rame-rame. Waktu sampean ta iso ngalih kok kula iso ya sesuai apa catet. Bareng Ja'far Abi Thalib maca surat napa? Maryam. Surat fil kitab napa? Maryam satu izin tabatan ahliya makanan syar'iyya fatahna terus mewangis sampai komentar inna hadza la yakhruju min miskatin wahidah. Saya pastikan bahwa Quran yang turun pada Muhammad lamin miskatin wahidah. Ini pasti satu pintu dengan yang turun pada Musa dan Isa. Nangis. Dia kafir, dia Nasrani. Karena itu tadi Quran tuh pakai standar balaghah yang tinggi. Sehingga orang kafir pun paham ini ma huwa bi kalamil bashar. Apalagi terbukti setelah mereka memahami ingin bikin tandingan dan ternyata ada sesuatu. Lah saiki kita diuden-wedeni. Ojo memahami Quran ke ora ahli. Memang iya. Memang kita ada ketakutan ya setelah apalagi setelah sekarang banyak orang bodoh-bodoh sing nafsirkan apa Quran. Sebetulnya saking bodoh nih ora paham gitu loh. Sebenarnya kalau Quran itu sudah turun pakai standar bahasa yang bisa dipahami. Alasan Ibnu Jarir atau Bari buktinya Allah wabbahal kufar. Allah itu mentaubah orang kafir karena tidak paham Quran. Andai kan nggak bisa difahami kan nggak bisa ditaubah. Apalagi sekian sejarah membuktikan sekian kufar Islam setelah mendengarkan Quran. Nah, mulanya saat ini sampai nak ngaji tafsir, gak apa-apa untuk niat keberanian insya Allah gak apa-apa. Karena orang kafir saja sebetulnya bisa paham. Disebut wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihir rabbul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Itu Arabi betul dan mubin bisa menjelaskan. Itu tadi buktinya ketika orang kafir meyakini aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Mereka aneh, Tuhan kok satu, urusan banyak kok satu. Quran turun dorobawa masalah rajulan fihi syuraka mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul hal yastawiyani masalah. Terus alhamdulillah kelar. Alhamdulillah kelar. Yo rahmat aku yo seneng di tuan sitok, tuan pirang-pirang rak bingung mau. Lah iya nak ngono pangeran sitok wae ora usah. Alhamdulillah. Doa. Sampeyan percaya kula begini terserah. Tapi nak adu data aku yakin ya, konkret data aku. Yakin masalah itu. Aku yakin. Gak apa-apa kamu beda dengan saya bisa membuktikan ilmu Anda lebih absolut, lebih konkret, lebih akurat. Kok malah bodoh mbok tutupi, serbanan ngomong hati-hati, karismatik, wah, pengelabuan ilmiah aku jenenge. Ilmu data ora pesona. Anu nganggo teori politik tebar apa? Pesona. Wah, yo kacau antem ngono yo kacau. Wah, wis ora usah tebar-tebaran pokoke adu napa? Data adu bukti. Jadi paham ya, makanya wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro a'yunahum tafidu minad dam'i mergo mimma arafu minal haqq. Sebagian ayat malah luwih ekstremna inna kunna min qabli muslimin mata sedurunge ngono Quran yo wis Islam perkara iki bareng didelok padha. Lha umpama Quran ra iso difahami ra wong Nasrani ra iso wa idza sami'u ma unzila ila rasul. Karena bisa difahami mergo bilisanin arabiyyin. Nah kemudian ranah nggak bisa difahami itu kalau sudah tafsir Isyari atau tafsir
macam-macam sing mun jelimet. Itu memang nggak bisa karena ini sudah waro'a makna zahir ya, sudah waro'a makna zahir. Kalau itu memang butuh orang sekaliber, mungkin Abdul Qadir Jilani, Abdul Hasan Asy'adili itu orang-orang kaliber. Karena itu sudah makna yang di luar tafsir napa? Zahir. Saya punya sanad kuat dari tafsir Isari. Saya dulu juga gak pati percaya sama tafsir. Sampai sekarang pun ya masih ingkar kalau secara marojek ya, ingkar. Tapi orang harus setuju. Paham ya? Harus ingkar secara ilmiah tapi harus nopo? Setuju. Riyen itu cerita kiai kuno itu, termasuk cerita Basim Asari bahwa Hafazku itu lucu. Ketika Jepang jajah Indonesia, ya Jepang tenan ya Jepang apa Nippon ya. Jajah Indonesia lebih jahat ketimbang Belanda karena Belanda itu 350 tahun Indonesia tetap makmur tapi Jepang lagi wulanan wis ono kerja paksa ono jugun yanfu macam-macam. Sampai kiai-kiai itu kon istikharah, kiai alim kon istikharah. Iku piye merdeka kok Jepang? Wong kok jahat iki. Ya pokoknya sedelongkas merdeka. Lah sing ngalahno Jepang sapa ya mbah, pokoke Jepang terus kalah ngono jare ditakok. Lah ngipimu sepundi? Ngipiku pokoke Jepang ku kalah. Ditakoki mbek kiai sing padha alime. Lah sing ngalahno sapa ya mbah, tapi pokoke Jepang kalah. Lah kok pas Jepang kalah Indonesia merdeka. Sing ngalahno sapa ya mbah. Ternyata si kiai tadi yang istikharah itu pas istikharah itu dijawab sama Allah. Kon maca surat Alif Lam Mim Ghulibatir fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim fi fit'i sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun bi nasrillah. Ini tafsir Isari. Kalau dono geopolitik dulu, ketika Nabi di Mekah itu paling sekitar 80 orang, 70 orang. Makanya biasa kalau Abdul bin Mas'ud ngendikan ana sadisu sitatin, ana sabi usapatin kan biasa. Saya ini sahabat Nabi ke-7. Ketika itu laisa fil ardi muslimun ghairi wa ghairuhum, jadi hanya orang nomor 7. Wong nanti apa datane sahabat. Ini Islam ke-7, ini ke-8. Ya timbang ngapal kowe nek ngapal nomor induke napa? Sahabat. Ya kalau apa nomor induke pertama Islam sapa? Wes luar biasa. Arti luar biasa kowe ya tak ngerti timbang ngapal jenengmu. Terus ditakoki apa takor mbek sapa gak kan bingung kan. Tapi nak takor mbek sahabat kan jarwa tawassalna bibis billah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah. Lah nak tahu sampe jeneng mlebu ndi. Mujahid ora ahli Badar. Kan bingung ngono tak kok. Ya ahli. Mane kula duwe sampe kula figura asmau ahli Badr kula duwe. Terus dialog modal ora modal. Kula riyen golek ide tak golek itu. Dari sekian kitab kula duwe data jenenge ahli napa? Badr sing 313. Nggih datane tak tulis tak figura. Ya, gue pula balik jali santri, nyuwun kesemua kalau ngomong golek dhewe kok. Kene golek nganti ana judul kitab. Nah itu apa periode-periode apa tadi? Kalau ngomong periode-periode napa sahabat. Itu diceritakan. Diceritakan beberapa napa beberapa periode sahabat itu masuk napa Islam. Jadi ku wonten ahla badrin, wonten macam-macam. Terus kemudian periode-periode itu dihafalkan. Nah terus ana napa? Pinten ahli badrin terkenal pinten? 300 napa? 313 ngalami macam-macam seperti wa mana kaum minhum illa yu'minu billahil azizil napa? Di wae kula pesen teng jenengan tawasul itu kalau yang kuarit itu ojo hukumi syirik, tapi kalau yang enggak kuarit memang Anda boleh ingkar, tapi tetap ojo hukumi apa? Syirik. Dawe Abu Bakar Al-Baqilani itu tidak fair. Mujibus syirki dieling-eling tapi mujibul iman gak dieling-eling. Misalnya ada orang misalnya percaya keris bahwa hukumi syirik. Tapi harusnya kalau kamu berdasar hadis sahih, kalau nyekel keris itu misalnya terus syirik, misalnya loh. Mestinya kayak kudu fair, mujibul iman itu kalimat la ilaha illallah. Padahal mereka ya sholat, ya tiap hari tahlilan moco. Bagaimana mungkin orang yang melakukan kalimat, melafatkan kalimat, misalnya orang wong kafir 80 tahun, terus saiki ngelafatno la ilaha illallah dadi mukmin to. Mukmin. Kan lucu, kalimat sing wong kafir 80 tahun ngelafatno la ilaha illallah dadi mukmin, saiki dengan kalimat yang sama, misalnya wong ning kuburan gedek-gedek jarene musyrik. Kan yo aneh.
Mosok kalimat sing dadekno wong kafir mukmin, saiki wong mukmin sing maca berhubung macane pinggir kuburan. Musyrik. Didadekno musyrik. Lalu kalimat la ilaha gunane apa? Nah setidaknya kira duduk perkara. Lah soal wong sering ning kuburan ya komentari misalnya wong nganggur atau apa lah, pokoknya aja hukumi musyrik. Nah keseringan teman, ibarat nganggur. Wong sing sering ning kuburan terus kayak pekerjaan dadi pegawai bank kok terus jarang. Tetep faktore sering ku mergo nganggur. Wis ra iso dipungkiri. Ayo kiai sing sering ning kuburan terus wangkat dadi pegawai negeri. Tetep corona apa dak ahad. Iku suwe-suwe ora. Kok wong di duwe ku ahad pikirane mesti ra ning kuburan. Boneng mall boneng di. Pikirannya wis rubah. Paham ya, jadi ya aja blas ya aja bodoh terus kula napa maca hadis-hadis sahih niku seneng kados wae masalah Ahmad bin Hanbal. Masalah Hanbal suku kenang ini dia nak nyontokno Nabi zaman Sugeng, nak nyontokno wong musyrik kuwi wau. Cek eleke wong musyrik kaya wong tuku budak atau tuku pegawe, tuku buruh, tuku cadalem misalnya dibiayai min kholisi malih bariku budak iki kerja kanggo wong liya dan hasilé dikekno wong liya. Wa ayyukum yasruhu dzalik wa ayyukum sarruhu dzalik. Ya akhirnya mereka sadar. Mane Quran itu ora iso dipisahno ambek penjelasane Nabi. Mergo Nabi gak ada otoritas litubayyina linnas manuzila ilaihi. Ternyata Nabi sering menjelaskan pakai kias dan makis saleh sing kadang nyuwun sewu cara lahir tasbih. Dan tasbih ini yang jadi kriminal di ilmu salah. Cara kula ya ora perlu kriminal, kok anggar kuwarit wis gitu anut ngono ae. Nyatane Nabi nak nyontokno nggih. Nggih ngoten iki. Masyhur kan ana amat sowan Nabi. Engko nak iman ya merdekakno. Bareng ngetesi Nabi mau apa? Kau iman, mbak aku iman ya Rasulullah. Aina Allah. Terus fa'asyarat ila sama. Sama. Fa'asyarat ya sama. Terus Nabi menghukumi mukminah. Ya wis mukminah. Oh, cara ketemu ilmu kalam. Ulul. Ulul ya ora? Ulul. Oh, asmuna zaun alil hululi. Lan wong ilmu kalam nak nawasiri amin tuman fis sama yakhsifa. Man fis sama, man sultanu fis sama. Mergo wedi den. Nak man fis sama langsung man fis sama apa ning langit wedi. Akhire tak man sultanu fis sama. Tapi dibantah mek ngomong sing wis berarti gak di sultan fil ardi. Keper meneh kan? Lah iya lah opo nek wal takwil ngono kesel dhewe. Barno ra wong sing ngendikan pangeran kok takwil ben nak wis wong ya roh duduk perkara. Wong iman wis mesti yahdihim rabbuhum bi imani. Mesti kok ya roh duduk perkara. Alam tarono ta ora ningali sira ilal ladina marang ngake izakuna kang nglakoni tazkiyah sapa ladina anfusahum ing awak dhewe ladina. Wong sing rasa suci. Ya jelas ya. Riyen wong rasa suci ku maknane nggih tiyang Yahudi. Wa hum utawi alladina ku al-yahudun. Hai su kaulus kirane komentar sapa Yahudi nahnu abna wa kita ku anak-anake pangeran wa akhibau lan ya kesayangane pangeran. Jadi orang-orang Yahudi itu yakin kita itu anak Tuhan, keluarga Tuhan, Mas. Elesa tegese ora ana apa alam apa perkara. Kok abna numri orang Yahudi lah mboten meyakini anak genetik ya mboten. Maksudnya kita ini keluarga Tuhan. Samalah tek-tek hiburan biasa kayak Allah ngendikan ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh gitu. Ini biasa. Ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh. Lalu ngapal Quran orang keramat itu aneh. Jenis kecelok ahlullah diakoni keluarga besar. Orang keramat tambah blesek kucing iki. Aneh. Aneh banget. Kula kepen kaji donga wae isin. Mergo pikiran kula Gusti kula niku tiyang Quran kok donga bareng. Kowe terae pantese kaji ngono. Nyatane yo gampang tenan. Ya kena iri yo niru gampang kan. Wong kompetisi bebas napa? Bebas. Ya buktikan napa seperti napa? Buktikan. Nah nu kita ku abna wa pira-pira anake pangeran wa akhibau. Aile satek ora ana pak lamru perkara bidas gatim kaya oleh sok sucine Yahudi utawa oleh nyucakno Yahudi anfuse awak dhewe ne wong akeh. Balilau baliau ta wa iku zaki bersena sapa wa taala yutahiru tekse bersena sapa taala man ing wong ya sau kang ngersakno sapa ing man. Bil imani oleh dibersihna kelan iman walau islamuna lan ora bakal dianiaya sapa ngake yung kosuna tegese ora dianiaya sapa ngake min amalim sang amale wong akeh wong angger iman yo wis mesti bener kok liyane iku dianggap gak penting ya wae misale wong Islam muni mangan iku warak
Tapi ya yakin Allah sing marek. Ora perlu betul aku mangan wareg mergo wasilah mangan. Engko iso dibantah be ahli kalam, berarti Allah isane marek nek anggo wasilah mangan, ora iso. Cek keliru, omong piye keliru. Salah terus. Omong sangat bingung aku derekno ilmu kalam. Akhirnya tak waca tok ora tak derekno. Bingung apa derekno. Kabeh apa? Ono cara zaman Nabi yo biasa. Ngendikan ora. Ya kan Nabi lagi contoh itu gampang. Suatu saat ono wong wedok budak, pokoknya wedok lah, wong wedok. Anak kecilnya itu ditawan, dia juga ditawan karena perang dulu itu kan macam-macam. Si perempuan tadi ketika roh cah cilik itu didekap. Suatu saat Nabi jalan-jalan di para sahabat, melihat perempuan itu kalau menghadapi tungku api itu masalah orang Jawa masa riyen nak ngangge apa nih? Lawan niku. Wangger api mulai bulat-bulat, anaknya didekap mundur. Kok nak apine mati disebul, kok tapi bulat-bulat didekap. Insyaallah Nabi ngendikan, Allah arhamu min hadhihi biwaladiha. Allah itu luwih welas tinimbang wong wedok iki ambek anak. Ataruna annaha tarihata waladiha finnar. Apa kamu pernah berpikir bahwa perempuan itu akan menjatuhkan anaknya ke neraka? Mulane kula seneng ya, kula pesen jenengan bu sithik-sithik maca hadis. Nanti beda sekali cara mahabbah kita pada itu beda sekali dengan ilmu kalam. Secara level itu ya ilmu kalam mesti Islam ora level. Wis ora usah ditasbih lho, yang iku dingendikno sinten Kanjeng Nabi. Apa kamu melihat perempuan ini bakal menjatuhkan anaknya ke api itu? Lah ya Rasulullah, kan kita tidak pernah berpikir. Padahal Nabi sudah ngendikan Allah arhamu min hadhihi biwaladiha. Terus sahabat-sahabat sumpun sampai ngendikan sahabat saya tidak pernah seseneng ini karena Nabi ngendikan itu. Berarti idzan la yulqina finnar. Kalau gitu Allah tidak akan dong menjatuhkan kita ke neraka. Soalnya di mafhum sing untung ngono ae. Iya kalau perempuan tadi enggak mungkin menjatuhkan anaknya ke neraka dan Allah dihukumi arham, lebih sayang. Nanti Nabi nangis muwon nganti niku berwere air mata illal marid al mutamarrid. Napa illal marid al mutamarrid. Soale wong sing mlayu kandani nek iku geni cek melayu dulurung. Kandani nak utang masalah marani nggon utangan. Wah, iku kan angel kandanane wong ngono. Dikandani wong wedok coba rondo menyepit parani. Kandani wong marit mutamar itu angel, cekelane iku angel. Melayu wis nggon maksiat wis maksiate ra salah wis sing pojok. Parani lho. Parani. Ya kaya kalcilan, Nabi nyontokno kalcilan ngono ana kewan sing nek ana api ku tertantang marani. Akhire ya napa? Mati kok. Kan akeh dong saiki nantang coba. Seperti kapasitasnya mergane ra jelas, nantang coba. Ya coba saiki gadean ku ya tengok-tengok ning kantor. Rumah saku gon kredit ya tengok-tengok. Rumah saku lho. Lah nek ana wong kena kredit Bank Titil tak maklumi, piye Bank Titil sing moro. Iki ana wajare lah kerayu. Oh, ora sing tengok-tengok lho. Iki kantor. Tengok-tengok. Aduh parah. Iya to, nyanyi engkek dangdutan wong tertarik kuwi cek wajar kono sing engkek nari to. Ora wong wis mojok. Yo tengok-tengok. Lha yo ono ilal marid ngaluta. Marid itu berusut pasti kadang maroda mana no? Berusut jalan. Jadi marid itu wis ngeri kok. Dadi wong disebut marid itu wis ngeri. Jadi sederhana Nabi nak nyontok terus tangis. Itu sahabat itu seneng. Jadi kowe ben seneng nang Allah. Nak Allah disifati arham min hadhi biwaladi. Gak mungkin wong iku mlebu neraka. Mergo koyo ora mungkin wong wedok iki nyeblok anak ini. Ora mungkin. Wong kula nak maca hadis sering nangis. Tak wari carane ngalim. Kan misalnya kula maca hadis Miftahul Jannah la ilaha nangis. Ya ojo enake dadi wong Islam kuncine swarga dituduhno. Kunci neraka ora dikei kok mlebu. Ora di kuncine kok. Ora kok wong glorong iki lho.
Lah iya karuan ra dikei kuncine. Ambek Nabi ora didudono. Jeneng wis. Lu mestine nek ana kuncine ora usah. Lu ora enak iki dadi wong Islam. Mulane wong dadi wong alim kok ben tambah seneng mbek Allah lan Rasul. Paham ya? Jadi misalnya gue tak kayak Gus Afif lho kunci gudang kan wes berarti misalnya mlebu ning gudang ning sing privat sing wis ditutup ora usah mbok lah. Oh, ora mana-mana. Ora tau kelek. Lah Nabi ku ora tau lho dudono kuncine rokok. Ora sampe Nabi. Alasan apa pun rokok? Enggak ada alasannya. Begitu illal marid al-mutamarrid. Mane masyhur ning hadis-hadis sahih ketika wong ning neraka mlebu neraka Allah takok kena apa ke mlebu neraka terus kula niki kena adab sing berat aratu ahwana min dalik inni uridu ahwana min dalik sakjane aku mau njaluk kowe luwih ringan iki Allah tusyrika bi fa abaita illa syirka jalukanku mok sitok kowe ora usah musyrikno aku fa abaita illa syirka tapi kowe menolak kecuali syirik. Nah, makanya terus kemudian syirik ini menjadi dosa tersangka. Tapi kelirunya Wahabi adalah yang disirikkan terlalu banyak. Yang disirikkan terlalu banyak. Wong maulid syirik, kuburan syirik macam-macam. Padahal logikanya kata Sayyid Muhammad kan itu tadi. Kalau orang tawasul dengan Nabi Muhammad misalnya, kan tetap diisi orang mukmin. Setiap orang mukmin pasti perasaannya karena Nabi Muhammad dekat dengan Allah. Berarti mahalus syahidnya kan tetap Allah kan? Allah. Kan nggak ada terbersit Muhammad rivalitasnya Allah. Kan nggak mungkin. Bagaimana mungkin ini dikatakan apa? Syirik. Dikatakan. Apalagi kalau sama hafal Quran, malah biasa lafaz-lafaz tawassul itu. Misalnya, amit-amit. Waduh, dengan jamaah. Linukhia bihi baldatam maita. Wong apa piyambak sing dadi pangeran biasa nggih redaksi aku nurono udah. Linukhia supaya nguripno ingsun bihi kelawan mak. Baldatam maita. Ing daerah sing tandus. Ora mbok bantah mbek kalah. Berarti Allah butuh banyu. Nek ora banyu ora iso. Berarti Allah syirik pisan. Mergo butuh apa? Butuh wasilah. Mbok ora usah berlebihan, wong ora usah berlebihan, wong teke Qur'ane biasa. Allah wae ngendikan linukhia bi baldatam. Mbok maksude piye ora wong lafat bihi ku biasa. Wong muni bi kok gegere ra karuan. Maksudnya takon biasa, takon familiar ya biasa linukhia bihi baldatam. Ya wes. Sale waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayyin. Nang ana unsur air ya ana kehidupan. Berarti Allah butuh banyu. Ya ora usah ngono, ora usah berlebihan. Wong banyu dhewe digawe Allah. Mane dari Imam Ghazali ku gampang. Allah ku ning aras, tapi kayak aras dhewe iku digawe ambek Allah. Berarti arase sing butuh Allah, ora Allah sing butuh aras. Wong kalimu kalam kuwatir. Allah lho ning aras. Berarti Allah butuh aras. Sing muni butuh ku ya sapa? Aras dhewe digawe Allah. Cara aku cerdas wong Yahudi, lumayan bingung tenan aku Yahudi takon. Kowe pinter tenan wong Yahudi. Jadi nak takon Nabi Muhammad itu lucu. Mat. Jadi sebenarnya bumi ku hancur. Ya hancur, langit ya hancur. Terus pas iku ngomong ditakon ndi. Ora hancur kan. Maksudnya wong kan ape dikisah para nabi baru terus ditakon ndi. Pas proses penghancuran. Ora hancur. Mangkel lah aja rugi ku mangkel aja. Cerdas tenan. Sampai ono ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dadi nek gawe statement itu memang membingungkan. Mat, langit bumi hancur kabeh. Penghunine pas iku didakoni. Wonte pas proses transisi didakoni. Tapi dene didatane nak takok wis mangkel. Mat Khamsun layak lamuhuna ila nabiyun aw rajulun aw rajulan. Iki matono 5 hal sing roh iku mau nabi tok. Toh 1-2 orang lah, termasuk aku mah. Ya pede takok. Ya masuk takoke mau. Dari nabi, tapi kowe kudu berjanjian mbek aku. Nek aku iso kowe kudu iman mbek aku. Tapi nek kowe ra iso, nek aku ra iso gak apa-apa kowe ra iman mbek aku. Ya wong iki yo pancen duwe kitab suci. Takok. Ya mau mat pas bumi mbek langit hancur wong ning jat Nabi ala sirat sedak ya bal qasim. Jane cek muni Rasul gak sedak ya bal qasim. Takon pas penduduk swarga pertama penduduk swarga mangan apa mat? Maksudnya hidangan ya. Nabi jawab khas Nabi ziyadatu gafidin.
Gorengan atine Pak Nur. Padha ora paham ya sini. Artinya sahabat ya padha ora paham iki opo. Iwak Nur kuwi opo atine piye. Jadi lha itu pentingnya nubuwah. Wale wong kudu maturun be wong Yahudi piye wae alamat nabi sing pertama roh wong napa Yahudi. Wong disebut ahli kitab. Waman indahu ilmu kitab. Mana ketika kafir Mekah ra gelem iman iku Quran iku protese wa syahida syahidum min bani Israil. Terus alamisi napa fa amana wa wastakbar. Jadi iku bukti nek wong Yahudi kadang dipuji pangeran. Lah iya wong kowe kafir Mekah bento mrakaruan. Kok ra anut wong ahli kitab. Wong ahli kitab ana sing iman. Keparpane zaman iku Abdullah bin Sa'ad. Iku digo bukti. Mergo ahli kitab duwe data. Duwe data sekian alamat nubuwah sing buktekno nek Muhammad iku. Paham ya? Makanya terus kul kafa billahi syahidan wa bainakum wa man indahu ilmu itu. Lha iku 5 ku disaksikan para sahabat. Iya nganggo sandi, termasuk yang kita duga gak paham. Misalnya tadi di antara sing dipangan disebut ziyadatu kabidun. Ya angel tenan. Takok ilana. Pertama wong kiamat itu terus piye? Karena ayat yaumatu badarul ardu wal ardi was samawati wa baruzu lillahil wahidil qahhar. Mane masyhur Sayyidah Aisyah dukane wong Yahudi itu ben Nabi ra oleh kok wonten tiyang Yahudi melarat, Yahudi melarat. Ini kalau cerita beberapa prestasi orang Yahudi. Gendera gedeng nemen-nemen. Mergo nek kowe gedeng wong Yahudi nemen-nemen wong Nasrani. Iku kok batalo nubuwah min awalil amr. Lani Fathul Bari itu menulis kenapa Imam Bukhari itu menulis Sahih Bukhari ono tenan iki fatwane wong alim. Kenapa Sahih Bukhari itu menulis pertama Badul Wahyi itu berdalil komentari Hiraqlu. Gitu nggih. Pertama Bukhari ditulis kitab Badul Wahyi tentang dialeke Hiraqlu mbek Abi sinten Padahal Hiraqlu itu ahli kitab. Padahal kita tidak boleh membenarkan ahli kitab. Terus ketika Fathul Bari membela Imam Bukhari bahwa masalah nubuahnya Muhammad itu dibenarkan oleh orang Yahudi dan orang Nasrani. Orang Nasrani lewat cerita Rohibun apa Bukhairah, orang Yahudi lewat Abdullah bin Salam. Orang-orang terpelajar kalau lewat Salman apa Al-Farisi. Itu disebut wa syahidah syahidum min bani Israil ala mislihi kok fa'amana kok wastakbar. Terus saiki wong bodho bareng. Mergo Yahudi saiki iso. Wis kabeh wong antipati ben apa? Yahudi. Enggak mempertimbangkan awal nubuwah dikenal ku barokah promosi wong Yahudi mbek wong apa? Nasrani. Nah contoh kita akhirnya kok musuhan tapi piye wae. Wong Ansor nganti goleki nabi ning Aqabah mergo apa? Innalana jironan Yahudiyan. Kita duwe tangga Yahudi. Do bakas nabi akhir zaman. Terus layas bikuna sampai wong Yahudi ku nyelip kita ketemu nabi iku. Akhire wong Ansor mlayu ning Mekah goleki wong sing disifati wong Yahudi. Qul alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Saiki wong tidak bodoh bareng. Asal Yahudi gak seneng asal. Lah aku tidak bodoh bareng ya ora gelem. Perkarane kok ngartekno ayat kaya alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Kangelan to. Lah wong gak ngrasa kangelan iki benturan biyen kan yo enak dijak goblok bareng gelem. Ya, tapi jojak bareng-bareng aku bareng jo elok-elokno paham nggih. Kok repot dadine. Piye wae alamat nubuwah awale komentar wong Yahudi mek wong napa? Masyhur kan Ibu Bukhairah cerita Abu Thalib bareng kula nate teng wit sing nate tinggi singgah Nabi wit tertua di dunia. Lala kula pas teng Israel napa Palestina terserah sampean istilah jare wong akeh ya Israel. Tapi nak muni nomor Israel kan digedingi wong Islam nomor Palestina. Padahal jelas ning Israel. Misi Republic of Israel kan. Kula nate teng wit sing nate disinggahi Rasulullah Nabi Musa Nabi Isa. Nate teng Kanisa Bahiron. Kira kira orang lagu entek, dia nak kuat rapoto. Ya, asal bariku gak ditakai wong. Lah itu cerita Abi Thalib itu kan ngajak Nabi kan umur 8 tahun, terus lagi 12 tahun ya, 8 sama 12. Biasanya kan ada Safratu ila Syam al-ula, Safratu ila Syam as-saniyah ya, sampai yang ketiga macam-macam. Itu jelas dialeknya dan sekarang diabadikan. Itu jelas orang Nasrani, Rahim Nasrani. Masyhur Rasulullah dijak Abi Thalib terus melihat afi ainaihi khumratun istizharon lil alamatil khafiyah fa ajabahu bina'am fa haqqa alaihi madhan. Nah itu yang diperjanji itu
sing biasa koi bunga-bunga atau berapa paham itu kan ada makalah itu didelok apa mripate ana abang-abange terus aja bahu bina. Akhirnya dia yakin nah itu nabi tenang. Dijawab, pokoknya sekian sifat-sifatnya itu dijawab juga. Lah yang paling roh Ibu Bukhairah tahu itu tadi reaksi alam. Dia tahu pohon itu akan mereaksi siapa saja kalau nabi. Ternyata pohon itu mereaksi betul. Ya caranya tutilul wa mama tuti'us saha fajrul jabin ya zawal. Itu kan sifat-sifatnya tenang. Itu semuanya ada. Roh Ibu Bukhairah hanya kecewa satu karena Abu Thalib tiap ditanya ini siapa? Ini anak saya. Ditanya lagi, ini anak siapa? Anak saya. Sampai ketiga itu Abu Thalib tersinggung. Memangnya kenapa kalau anak saya? Kok anak jenengan paling kecewa dengan jawaban Abu Thalib. Anak kula, anak sinten. Kok anak jenengan terakhir? Kok anak jenengan? Memangnya kenapa kalau anak saya? Akhirnya orang Ibu Bukhairah cerita. Ini semua alamat Nabi itu sudah benar, matanya benar, reaksinya pohon benar, semuanya benar. Kecuali satu di bapak sampean. Mati. Terus akhirnya orang di ponakanku bapak mati zaman kandungan terus diwampung lah. Berku kriminalnya Abu Thalib. Orang jenenge wong kan cara wong Jawa lah kan padha to nggih kuwatir ponakane tersinggung kan dia apa anak atau mosok ponakan kan kayak wong liya to. Tapi tiap dijawab anak itu kok anake jenengan. Ya anak kula lah kok anak itu. Sesuk Abu Thalib mangkel. Salahnya apa kalau anak saya? Ini semua alamat Nabi itu ada kecuali satu di bapak jenengan. Kalau alamatnya yatim di bapak kan salah. Akhirnya Abu Thalib ngaku ini hanya ponakan sama saya. Dua apa? Disebut ya arifunahu. Mereka detek. Bahkan ngendikan tiang-tiang Nasrani masuk Islam saya tidak akan salah melihat Muhammad. Malah anakku rawan salah anakku soalnya bojoku ngantri masih lah. Lu yo tenggiri sarah-sarah kan ngotot. Sayyidina Umar tuh tidak paham dengan ayat itu. Sangat-sangat tidak paham zaman itu. Ternyata Sayyidina Umar takok Abdul Akbar, takok Abdul bin Salam. Kok sampai ngono ya arifunahu kama arifuna abna'ahum. Jari Abdul Akbar, jari Abdul bin Salam. Saya mengenali Muhammad itu detail lewat tulisan yang di Taurat dan Injil. Tapi wa ma'adri mata falun nisa. Tapi nak bujuku nafsi Taurat kurang roh. Sampai begitu. Nah, coba sekarang kalau cerita Yahudi Nasrani kamu musnahkan semua. Lalu cerita-cerita dalailun nubuwah hilang kan? Lah iku perhitungane wong alim. Wong alim koyo kula ora didukung, diagem ngene iki sen seneng Yahudi innalillahi. Ana dijak ngalim ora gelem, seneng sing rame-rame. Lu kacau kabeh. Dalailun nubuwah sing ngomong pertama Yahudi mbek Nasrani blok goblok. Wong mereka sing duwe napa ki? Mana yang sudah apal Quran itu, jadi roy mau walan tardo angkal yang bulan, kau nabi ilmu biye, ayatnya panjang. Terus Jibril turun kecewa, tolong lotus udah bisa ayat. Alhamdulillah, telah kita simak bersama kajian beliau. Semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kita ngaji Gus Bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.